Evet arkadaşlar, şimdi diferansiyelimizin ayna martüsü ve 4 bilesi gördüğünüz gibi 0 olarak aracımıza takılacak. Size şöyle göstereyim, eskisiyle yenisi arasındaki farkı sizlere şöyle göstereyim. Bu 0 olan ayna martümüz, bu gördüğünüz gibi yolda kalan araç çekiciyle gelen aracımızın diferansiyel dişlisi. Bu yağsızlıktan, yağ kaçağından yapıyor bunları arkadaşlar. Kapaklarınızda yağ kaçağı varsa onlardan sebep yapıyor diferansiyelleri, onlardan sebep bozuyor. Ayna martü 1, 2, 3 ve 4 bilye olmak üzere, keçe ve kapak olmak üzere komple sıfırlanıyor. Sizin de araçlarınızda, diferansiyellerinizde böyle sorunlarınız varsa, uğultu, ötme, gaz arasında, gazda, boşta ötme gibi şikayetleriniz varsa bize yukarıdaki numaradan ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler dilerim.